Publi. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti siyudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati. Hans Motor Parts. Nalaka, original, ken genuine spare parts di motor, masarakan dagitoy iti Hans Motor Parts. Iti along Batak Paway Road, Barangay Salbang, Paway, Ilocos Norte. Kumpleto dahil tenyaman nakasapuna na partes di motor, ken nagkakalaing ken eksperto pa'y dagiti mekaniko da. Iso nga saan nga karaperdi dagiti motor sikluyo. Hans Motor Parts. Kalalakaan ti lako a piyesa ti motor ken kapipintasan ti serbisyo da iti ili a Paway. Kukwa ken matmatunan ni Mr. Johannes Taroma Galarita. Ibagayo kadagiti amin na naupay, di kay agbutbuteng. Tumured kayo, umay na kay ispalen ti Diyosyo, ket umay na balsen, dagiti kabusoryo. Datoy ang mensahe ti Quaresma, ket baben timbagnakem, the Mr. and Mrs. R.G. Garcia and family, Honolulu, Hawaii, USA, Lieutenant Colonel Dominic Guerrero and family, Lawag City, and Mrs. Elisa Ragual Pulido, Union Township, New Jersey, USA. Diyos onay ti agnin. Tano babaen ti panagsao, ipadoyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo, ket patsem iti pusom a pinagungar ti Dios, maisalakan kanto. Datoy mensahe ti Quaresma ket babaen ti bagnakem, the Honorable J. Lord Fernando and family, Municipal Councilor, Curimaw, Ilocos Norte, Miss Amalia Labii and family, Education Program Supervisor, DepEd Ilocos Norte, Miss Kathleen Tablac and family, kandidato para konsehal, Curimaw, Ilocos Norte, Mrs. Luz R. Carpio and family, Paway, Ilocos Norte, Ken Honorable Violeta D. Nalugta and family, Sangguniang Palunsod member, City of Batak, Ilocos Norte. Diyos unay tiag. Shout to the Lord on the earth, you Lord. Oh, your mercy never fails. Kung gunaan na kayo to ti Diyos, numaibturan nyo ti agsagaba, asaan anayin kalintigan, tamuyo ti pagayatan na. May daydayaw kayo ayano ito redyo ti dusa, akaikarian nyo, gapoy ti dakes nginaramidyo. Ngem no ibturan nyo ti agsagaba, idinto anaimbag ti aramidyo, bendisyonan na kayo to ti Diyos. Dito yung mensahe ti Quaresma, ket babaen timbagnakem da Honorable Samuel Liana, Bado, Ilocos Norte, Honorable Alwin Rubio, Municipal Vice Mayor, Bado, Ilocos Norte, Honorable Jogracias D.V. Saveliano, Congressman, 1st District, Ilocos Sur, Mr. Eric Juan, Area Manager, MediRx Pharma, Lawag City, Ken Engineer, Jamaica Celine Lagondino Ortega, Balakad, Lawag City. Josonay Tiagina. Of the goodness of God. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Programa nga pakangigan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangigan kariti programa ti gobyerno a pakabenepisyaran ken mangitag-ay kariti umili. Dito'y pa'y ti pakamuan ken pakangagan kariti nagdudumang nga success story ngagbalin a sirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Ket ita, aduyen ti angkorman nyo.
mataginayon, panagdurayon, panagduras tayo na andor nga Ilocano. Narimat asir mata, pag naenda na makayayo, mataginayon, panagduras tayo na andor nga Ilocano. When ka ba elang tayo? Mga laken manalon, haantay agkod ko ti ulo. Agtimpuyog tay nga Ilocano, Ilocos Norte, amataginayon. Narimat asir mata, pag naeda na makayayo, mataginayon, panagduras tayo na andor nga Ilocano. Narimat asir mata, pag naeda na makayayo, mataginayon, panagduras tayo na andor nga Ilocano. When ka ba elan tayo? Kay pasingkadang ginatan-ok ni Ilocano ta isot mangipasin mo da agban nagbalay di tayo bad girl nga Ilocano sika iti sanggero may nga mangi dadaulo na riman kasi mata pinatingkadan ni Ilocano kubayan kinagaget ken kinalain tayo intayo nagkikaysa di mek dagiti agtutubo sa riket ken city buong nga probinsya Narimat asir mata, inaipang pangrurag kapot sikat rimat magtagrak sa tunggal pamilya gayem iti sang kaadloken duay sa dinu kamangkat siksika laeng iti makapudo umisan kang tulag sa pure ka sa lutong tenga panu bugday tatina pudok ang kinasantak ni Ilocano pinagpipinulig kem pinagkay kaisan isa yung pasiket ang kinarimat di Ilocano Narimat asir mata, pag naenda na makayayo, mataginayon, panagduras tayo na andor nga Ilocano. Narimat asir mata, pag naenda na makayayo, mataginayon, panagduras tayo na andor nga Ilocano. When ka ba elan tayo? When kaya tayo? Ilocano, tumander ka, ka nagpapigsa, anyaman na didiga, umilim na ang dulata, binek ang masakbayan, intay rambakan, anyaman na didiga, umilim na ang dulata. Biyernes, 11 ti mabilang ti bulan ti Marso tawen 2021. Kami manin isang bay kada kayo ti programa tayo Sirmatan Ilocano. Dito laing numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon, ti RPN Disarel, Radyo Ronda Batak. Ket danggayan da kami nga rod, naging ti oras ti alas 9. Ato iti anak ken gayemyo ni Ronald Domingo, kasama tani ti biyang ti Master Control ni Engineer Mark Angelo Asuncion, Supervision ken Direction Station Manager Rod Sadjan, ken kasama ten mangkit-kita ti Seguridad ti Stasyon tayo ni Mr. Jomar Butay. Awan problema. Itek ti kumablao kada kayo tinaimbag nga bigat kanino man napaset ti probinsya ti anyo kaparanget nga probinsya kasama ten kadagiti agboy-boya kada tayo iti na duma-duma nga paset ti Lubong kagrunan kadagiti pada tayo nga Pilipino kadaraan tayo nga Ilocano nga agnanaed agtrabaho ni tina duma-duma nga paset ti Lubong. Okay, iti aday ti akong daway iti aroden pakablaawen ti Karuba tayo ti partner tayo ni Karuba Sita Makalipis. Karuba Sita, good morning. Yes, good morning to Karon da Ronald. Ken good morning Apo kariti na itamang tatrabay iti programa Asirmatan ni Ilocano. At ti manana po ti nano mapagayam yun ni Karuba Sita Makalipis at timon dati nga programa pala nga po ti Provincial Government of Ilocos Norte gidadalawa ni Governor Matthew Marcos Manotok. Ken di Communications and Media Office gidadalawa ni Mr. Jerby James Gomarit itimbag na kem ken kooperasyon pala nga po iti RPN Disarel Batak nga imatmatunan ni Station Manager Road Sadjan. Dili papakangikan dagiti damdamag ken paspasama ka po updates ken serbisyo publiko nga ipapaya po iti probinsya iti lidrato pala ni Governor Matthew Marcos Manotok. Adan tumitapoy dan nga reports dagiti kakadwa tayo tiruar ni Karuba Frances Alegre Dagimol iti Vice Governor's Office ken ni Karuba Irene Ringor iti CMO. When ka ba elan? Alamin na po baliw kami ako mablaw iti imbag nga oras na imbag nga aldaw yu amin na sangapada aldaw po iti Biyernes happy weekend. Happy Friday kada kayo amin na sangapada. Ilocano sika iti sanggero
Okay, tinapot ti Papolo dagiti damdamag nga may tampok kitang aldaw iti Biyernes. Kinagaget ken kinalaing tayo intayo nagkikaysa di mek Sinang iili ni Governor Matthew Marcos Manotok. Ti Singaporean Ambassador to the Philippines kalpasan a bimisita iti provincial capital iti Calman. Kamangkat siksikala iti makapudo. Kabiyatan na masigurado met ni Governor Matthew Marcos Manotok iti agtultuloy apayaawat dagiti tricycle drivers and operators iti cash assistance iti daytoy atawen iti bet nga umat nga iti presyo dagiti produkto ti petrolyo. dayon panagturas tayo. Kabiyatan na nabungamet iti panakitaripnong ni Governor Matthew Marcos Manotok kariti nagduduma sekretaryo iti kabinete iti Metro Manila kabiyatan iti panagturong na iti kalabes. Iti piapo nga nakataripnong na dagiti sagmunong ambassadors iti nagduduma apagilyan. Ken iti Calman nagagayem ken kakabsat indawlon pa ni Governor Matthew Marcos Manotok. Kadwana ni Secretary Bernie Cruz iti Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform iti panakaibunong dagiti computerized titles dagiti sangapulgat siyam nga agrarian reform beneficiaries iti Ilocos Norte. No tagano dagiti apo manggegan iti panagtultuloy iti programa Sirmatan ni Ilocano ken dati COVID-19 updates gagayam ken kakabsat may padanon pa ita nga bigat. Ken kasamatan karubasita, padaanan dati sasaden ti panawen. Ken kasamatan, kita ito man na makia dumamag. Iti kapitan iti barangay Dariudiw, iti siyudad ti Batak, seknan pa lang kadati napasamak nga pamaltog. Iti rabii, agagayem ken kabsat at ti rumurmartatak, at iti napasag, at iti pimusay gagayem ken kabsat. So, padaanan nyo, iti panakiniman tayo kini barangay chairman Reventura, iti barangay Dariudiw, iti siyudad ti Batak. Amin digito may palaon to gagayem ken kabsat, iti panagsubli tayo. Kalpasalain kadi sumagman na pamalagip, manipod ti technical studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Di oras na po alas 8:13. Daytoy nga oras ket isagsagot kada kayo ni Barangay Chairman Sunny Partner Kamangig iti Barangay Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Kandidato para konsehal iti siyudad ti Batak iti masungad nga eleksyon. Kap Sunny Partner Kamangig, Sunny All. Ready ka na ba sa lakas ng Super? Red Horse Super. 10% alcohol content sa presyong 130 SRP. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo. Apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo ng runa iti siyudad ti Batak, ti Jesusa Memorial Home, ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido, ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home, iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti siyudad ti Batak. Tiradong informasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sunny Kamangig. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home.
Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Chef ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood nga talaga pasaran ja pay ag uminom ti maintenance konta na pintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix karigi di butika ken drugstores iti lugar tayo. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naigeta suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Kaya dadong impormasyon, ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Naapektaran tayo iti pandemya. Ado dagiti nagpasaran tayo ariga. Ket babaen iti intay pinagtitinulong na koneknekan tayo ti kinatib care ken kinaandor tayo nga Ilocano. Kabalinan tayo ti bumangon para iti napingpintas ang masakbayan. Ikarigatan tayo nga awan mabaybayan, awan ti maibati. Toy anak ken kabsatyo Angelo Marcos Barba, kadwayo idi, kadwayo ita, kadwayo kang kanayo. Sirmata ni Ilocano. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Tuludan iti oras tayon alas 8:19. Di adeta kun daway iti aro den rugyanan nga padanon dagiti pakabuklan dagiti inisagana mi nga mapagsarita ni tatanga bigat. Itayon umuna nga ipadanon daytoy ikaw diyan nasasaden ti panawen manipod ti Pag-asa Diwesti Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Okay, tayo share line. When nagsabatan, iti nalamis ken napudot nga angin apektaran na iti bagatan Luzon ken Kabisayaan. Northeast monsoon no angin amyan agtultuling apektaran na iti akinamyanan ken akinteng nga Luzon. Easterlies wenno na bara ken nabasang angin naggapu iti Pasifiko apektaran namet iti 2 paset ti pagilian. Dito Ilocos Norte ket madaan iti sumagmano na ulep aging gana ulep patangatang ken chance iti panagtudo kang na iti akinamyanan apaset. Agpanuray ti kalalengan aging ganapig sapol iti angin manipud daya agpapan amyanan na daya. Ti baybay agdaluyon iti kalalengan na aging gaan na dawel. Anda na ibay iti gale warning when na ibay gale warning iti baybay asa kopente Ilocos Norte. Mabalin nga mabot iti katayag ti daluyon manipud may 10.5 aging kay ti 3 may sa metros. May balbalakad kaliti mangalap asaan da pay laeng nga aglaylayag iti baybay, kastamet karig iti dadakkel a barko, nga agan nadda karig iti dadakkel a daluyon. Narukod ti kalamis iti agsapa iti 25 degrees Celsius, ken mabali na bumara inton aldaw, aging iti 32 degrees Celsius. Simingising ti init iti oras ti alas 6:10, ken dumnek inton malem iti oras ti alas 6:07. Netapo iti kaudyan, nasasaadan ti panawen, manipod iti DOS ti Pag-asa, Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Deno gagayem karabsa detarod ti kaudyan nasasaden ti panawen manipod iti Pag-asa DOST Lawag International Airport. Sirmata ni Ilocano. Okay, iti adata kundaway. Nangitulo din iti oras tayon, alas 8:21. Okay, iti adata kundaway karubasita. Live and exclusive. Hintay makininuman kan ni Apo Kapitan Federico Reventura. Ay
dito'y barangay Daridiw. Dito'y siyudad ti Batak, taintay man makiya dumamag, gagayem ken kabsat sektan pala kada dito'y napasamak nga pamaltugay di rabi, iti mismo nga barangay na. No apay karubasita nga iso iti inyo natang pangalaan iti informasyon agsipod tayo kadigdagon daw iti biyang PNP Batak yan talaga nga busy da nga again and investigar seknan palaeng kada ito'y nga pasamak idi rabi. Okay, idi datagon daw ay iti linya tayo ni Apo Kapitan Federico Reventura. Apo Kapitan, live and exclusive kay di programa tayo Sir Mata Ilocano dito lang yung estasyon tayo RPN Digital Radio Ronda Batak. Tayo man pangablaw mo Apo Kapitan kadi iti apo nga kabaranggayan tayo dita barangay Daridiw intermente nga syudad ti Batak ken probinsya ken kasamitan kadagiti agbubuya ken dumdumeg ti programa tayo iti intermente alubong. Apo Kapitan, naimbag nga bigat mo? Naimbag nga bigat mo mata sa Ronald kasama tang kadagiti apo nga padagdingdingag iti radyo tayo di RPN DCRL naimbag nga bigat tayo agto. Okay, Apo Kapitan, dami dito na ipadanon nga damag pailaeng kada tayo dirabi nga dan dito napaltugan. When napasamak nga shooting incident iti barangay tayo. Kaya't naman tayo nga si Kansa ti may sakadigiti nagresponde iti lugar nakapasamakan ti nasao nga pamaltog. So kaman tayo man Apo Kapitan, ano kasano iti napasamak babaen met iti ingkay panagpalpalutpot? Sa Ronald, hindi agarop alas 9:38 siguro iti mawag ni Jaking Kuko kanidi Istor, Sir, imbagana nga adda lalaki, paltog, kasama tayo adda imbagana nga napaltugan kay taltalon. Tinaramid ko, intawag ko muna si polis, sa aknap niya nakakasamakan papaltog sa. Okay, so kaya't nangasawa na po Kapitan, adda dito'y istor kung ayon sa tatay, so mabalin nga napandagim matang kasjay Apo Kapitan. Well, siguro di palawag namin dahil ating kuka, sir, gubatang dahil ti sigarilyo. Itatan, dahil si Dawn dahil aking kuka, bigla ka nang pagnanog ka. Tatan na nagugubal na, sir, dahil unag si Tiangge. So, si palawag na. Hindi nagugubal na, at nandua namin dahil, sir, di magas na gumatang. Wen sir, ay wen Kapitan. Nagugubal na di may isa. Idatan, hindi ka nagugubal na, imasok ka ng paltog, di kadwa na di gumatang si sigarilyo. Tasla, checking ko kasi tiyagi, so di paltogan, tasla naguyod na di paltog, at may turong wala ka na di kadwa na, iso na tamaan. So day jakin ko ka day istor Apo Kapitan, haan nga iso iti napaltugan. Haan siya day kwa mismo kadwa mo ilaan day mapanggubatan. Okay, Apo Kapitan day aking ko ka day ti Tiangge nga makigubgubal kada ito'y may sa kadagiti suspect ken biktima ko na tayo nga roden iti pamaltog. Awan ti kadwa na Apo Kapitan deto'y akin ko ka deti store. Deto'y kadwa na sir dahil mo ilang sawan. Okay, so dududwada nga agasawa ka deti store da Apo Kapitan. Dududwada sir, nagyak lang amo ng tao tirwar. Okay. Apay ka deto'y nakapasamakan na Apo Kapitan adayo ti balbalay ken kunayo nga adada ti kataltalunan nga aggubgubal da kadagita nga gundaway deto'y may sa kadagiti suspect ken biktima ken deti akin ko kadeti store Apo Kapitan. Di mismo nga unag ti paggubalan da sir. Di mismo nga unag ti store. Wa kasi kung kanay di palawag da akin ko pa. Okay. So before nga mapasamak detoy Apo Kapitan awan di kitay napalpaliw da nga napanda ko when awan di kitay napaliw da nga before nga mapasamak deti ko natay nga rod ket napanda ko man nagsisiim. Awan ba ti ipagbagada kasi sir di tayo malasin dahil ba? Dahil napaltugan. Okay. Apo Kapitan so kayat yung asawen haan nga taga dita dagitoy dagitoy suspect.
Wan kasi sir, madimi kay mairupaan nag-check ko medyo napaltugan. Anak di kaapo kapitan idi aggubgubal deti akin kukwa ken deti may sa kadigiti suspect ken biktima ti pamaltog. Deti hadangan nakaabungot kuma apo kapitan? Naka-helmet ko na dangot sir. Apo kapitan idi aggubgubal da kas deti gagangay lata deti rupan-rupa deti may sa kadigiti suspect. Jakman amo sir no naikat na yung helmet na tayo maganda helmet na. Jak sigurado no inikat na yung helmet na hindi mabanda gumatang. Okay. Apo kapitan dati follow-up question ni Carrobasita. Okay, Carrobasita? Yes, Apo Kapitan Ventura, iti Barangay Dario Lawag, Batak City. Good morning, sir. Sir, maamad ko man lang, anya iti pamati yung road nga motibo iti nga pamaltug, sir? Manjak lang amo ma'am no ano tipanggap ka. Kasi sir, kunayo pa itatay nga dagiti dati biktima ken dati suspect mapandagumatang iti Tianggi. Kalpasan na dati maysa nakigubgubal kay agtagi ko iti Tianggi kasta ka di Apo Kapitan. Well, mapandagumatang ma'am kay Tianggi ti sigarilyo. Di mo palawag na jay ating puka ma'am bigla ka lungan dinalog dahil di pan nagbubaltan ma'am. Oh, so meaning adda iti kas lang adda iti nagriryanda nga imo na kas jay kadi Apo Kapitan ata apin naggubal daya ket mapandalaing gumatang iti sigarilyo. Awan mo ti bagay ating puka ma'am basta daw ka no tapay nga dinalog dalata. Oh. So the jay nga victim tatan Apo Kapitan inot ayan nan natay ka di deto wano haan. Yan napalsugan ma'am. When sir? Natay ma'am. Natay. Okay. Apo Kapitan, deti may isang kadwana, deto'y pimaltog, kasano ti di manon ng informasyon kada kayo after de pinang paltog na, nagtaray ka di, Apo Kapitan, ken anat luganda? Well, sir, sige mo lang nga nagtalipagaw ka no, de kadwana na talugan ti motor sir. Okay, hadang nasiputan na Apo Kapitan no. Idi malpas ti pinangpaltog na kada ito'y kadwana kung natay latan tati paltugan na kuma DJ akin ko kaya Tianggeng daksang gasa ta daytoy kadwana met laing ti napaltugan Apo Kapitan. Ti nagturungan na itin sir kat nagturong jay highway. Okay, daytoy misis daytoy nakigubgubal Apo Kapitan before nga mapasamak daytoy awan kanumet ti kasla ko makinarakaririda. Awan mat sir tinay magpagada. Okay, anwen no kat balayo daytoy Apo Kapitan. Ano sir? Anwen ti balayo no ka daytoy nakapasamakan na. Ay laudan na sir. Kada ti baro nga site Apo Kapitan ti daytoy masungad latang store dita. One sir, one is a bali daytoy likod daytoy daytoy warehouse yo. One sir, one. Asidegmet la gayam. So awan pa iti pakabigbigan Apo Kapitan. Daytoy napasag nga iso ti may sapay kada biktima ken suspect ko natay man. Jarabi sir katawang pa iti makalasin ken magabigdig. Nga iti pa nagpalpalot po ti biyang ti PNP Batak Apo Kapitan awan pa iti naidanon da nga kinasyasin no daytoy napasag. Awan pa sir. Okay. So hanga taga Ilocos Norte daytoy sir nga ta. Jak lang amo ma. Oh, okay. Okay, Apo Kapitan, alakat makidumamag kamin tumanan, tabarbarang adanto ti pagdurasan na daytoy nga pasamak iti barangay Daridi. So anat ti makunatay kadi kitay apo nga kabarangayan tayo, dita barangay Daridi Apo Kapitan, baka mat kadi adda daytoy panag-ari papada, wenno panagdandanag da itata dati napasamak a pamaltog. Tila makunak sir kadi kiti kabarangay at masapol nga grade tayo ano adaman dagiti sa bali nga makikita tayo nga baro-aropa masapol nga ipakamoyo bata kami dapat itikas na ma-lockdown tayo dagiti Arabic. Okay, Apo Kapitan, thank you. Well, sir, thank you. Okay, Jarod Carrobasita, dito live and exclusive apa nagininuman ta ken ni Apo Kapitan Ray Ventura iti barangay Dario iti syudad ti Batak. So diti biktima naka inaan nangatan adat punerarya siguro. Adat ti punerarya. Pinapandang claim at
ipanawagan da kung mga aya. Wan, alakit banta mahalatan to tiya dadong informasyon pa iti abiyang tiya PNP Batak ta pinadasamit nga tinawtawagan iti biyang tiya PNP Batak damit di kita makasarsarita tangem under investigation Oh, kunada okay, so wen. ano di kita salsaludsod tangem nilaing apo hepet makasumbat sir kunada na narigat met no ununaan mi isuna alakit mawatan tayo iti biyang tiya PNP Batak alakit barbarang may interview tanton aldaw Police Lieutenant Colonel Marlois Bondok nga hepe tiya PNP Batak Carubasita. Bueno, anya apo iti poon. Ken makagapoon ay apo iti nang paltugan. Ano pa napasama ka pa maltugan po iti Barangay Dariudiw. Lawag si Batak City, kaputa dete met biktima kadwa met lang apo dete suspect. Wan, ada diyan agubgubal ta siguro dayjay o nagpistol kunana Carubasita. Imbag kiti ata sa bagay dayjay misis detoy akin ko kada iti store at dati pa nagamak na. Imbag kiti atahan nga naganawat ta amangan kiti ni supay ti may isa ka digiti biktima wenno napaltugan ko makarumasita. Supay po nakamamak memat ay apo. Wa kita lang nadamag no anat tama detoy napurwan siguro tape nga na timet aya nga insigida. Ken damagin ta kuman no sa bagay iti diyang ti PNP ti makasungbat no ana nga klase ti paltog iti naaramat karubasita agasen pasado alas 9 isu nga ala palpalagipan tayo digitay addaan ti store nang nakadikit adday ti awaway alahan tay nga ibaga nga detay pangbutbuteng tay kadakwada ngem tay kunada nga agsak bay maarus pay karubasita uri ibaga tayo nga nawambat ti paspasamak dito yung lugar tayo hantay nga kuna endi gid gagayam ken kapsat kita nyo kasada ti napasamak tatta dito yung Barangay Daridiw dito yung siyudad ti Batak karu pa bay gayam niya po kapitana mismo supay store dalat tamit na kukuanan kunam na itawag lang ken kuana nga da mapanumarayat kasjaya po alawan gagayam ken kapsat karubasita di kita shout out mo hanggat nakadadudan gan nga ron. Okay, agi basta ti apo digiti greetings ken messages apo digiti agbibuya ken agdengdeng iti programa Sirmatan ni Ilocano. Di Ma'am Remy Akdal, Ma'am Sita and Sir Ronald watching watching naklata good morning. Di Malu Mamaklay, good morning. Radyo Ronald Domingan Carubasita Makalipis. Stay safe everyone, all staff of RPN DSOR-L Batak. Shout out kay Shanika Barlas, ingat from Qatar. Kuna namet. Okay, ni Viloria Mino Nembag, abigat mo kumadre, madamat buyat. Alawan ma'am. Sir, ni Juju ayo nga watching kuna namet kasamet nga agbubuya pay ni Orlando de los Santos ijay manipod Honolulu, Hawaii. Kasamet digiti anak na ada Orlando Jr. May sapo nga US Army anak kabas ije Washington agbibuya amet apo dito mangmangyag na ni Jinel may samet a US Air Force ang anak kabas ije Chicago USA kenete balasang na ani Katrina Joy de Los Santos Subananse nga damit apo ije Anchorage USA the Eddie Mercado the Charlie Bulusan nena wenonere Akuba Bulusan ni Jake Caraceles ni Reina Rojas kanti kay ingungutan ni Cheryl Akuba Rojas ni Ferdinand Coloma ken ni Norma Juan Coloma nga taga Butong Lawag City madadana pa ijay Hawaii ni Greg Simeon nga kasinsin di dati nga kadwate di Bombo Radio ni Jimlet Bakod Simeon ken dati kakaiso nga balasang dani Kisha May Bakod Simeon pakairamanan meten da Arsenio Macalutas Manong Dardo good morning nembag nga oras yumanen ni Maria Agnes Manny Diga dita Seattle USA ken dati baruna ni Christopher Diga belated happy birthday Barok sapay kumata ika nakapay na po Diyos iti singsing pet ken manayo na pa nagbiag okay di pay Provincial Assessor Engineer Herminio Castillo apo ni Ma'am Tessie Castillo nembag nga bigatyo ni Provincial Engineer Luciano Domingo ken ni apo Provincial Planning and Development Officer Engineer Pedro Pit Agkawili ni Caroline Juan Agkawili pa apo dita Provincial Education Department nga dadalwa ni Dr. Danny Dakiwag. Kaya kablaon tapay karubasita ni Mami Remy Akdal.
Dita Hong Kong, kasamatan ni Daddy Ricardo Rabago kini Mami Norma Rabago, Dita Hawaii. Di ko kumadre Cristina Makatumbas, ni Tata Vidal, ni Nana Agos, ni Tata Juan, ni Nana Tansing, kini Manang Alice di Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Yang kasamitan kablaon ti pa di kita listeners time dito Barangay Bawa West. Ay dito syudad di Batak kang runahan ti familia to Inumutibia, di Rungduen family. Sa kay amin nga sa nga padad ta may naganan kay Mangken saan. Kasamatan ni Tata Rohel kini Nana Rusi Rigunan dito nagbakalan Batak. Ni Kagawad RD kini Mami Carmen Sid. Dito Barangay San Julian, dito syudad ti Batak. Yan kasamitan kablawan tay pay. Di panag-dingig, panagbibuyan ni Manong Joseph Pedro, Bita Barangay 20, Ermita, Lawaga City, Kablaon Tepay, ni Mr. Ronald Saludares, kan kasamitan ni Mr. Amante Odette Ansagay, kani kumpad Eddie Gumangan, Manipo, Dita Reno, Nevada, USA. Okay, kasamat ka ni Josephine Tabios, Dita London. Okay, good morning, best. When no happy aldaw yu gayam datan, imbag nga aldaw yu. Kasamat ka, dagiti na dope apo nga, ni Lenny Ramel Mangligot, imbag nga aldaw yu medita Bakara, Ilocos Norte. Happy watching and listening ni Kasinsin nga Makalipes, ita Davao City. Ken kablaon tapay ni Mami Linda Bumanglaga, ni Major Edison De La Cruz, di Barangay Bingaw, itiili ti San Nicolas. Okay. Aga sublinto ni Manang Silvia, De La Cruz di pay ako Ma'am Flor de Lisa Lapat, dita Canada, na imbag nga aldaw yu ma'am. Dita Canada, kanan nga agbuybuyan ni Ma'am Flor de Lisa Lapat, ni Marina Pasalo. Hello, friend. Kani OIC Provincial Agriculture Officer, Engineer Teresa Bacna. Okay, agyaman na ka, Ma'am Sir, for mention, stay safe. Kayo amin, kakailan ko na ni Mami Remy Akdan. Shout out, Just Patrick Ralar. Okay, ni JP. Okay, good morning, JP. Dita ni Just gayam dato Jay Manila. Kabali pa ni Patrick Jay ni JP Qatar. Pero sublinto di programa tayo. Kalpasan like kaning sumago na pamalagip, manibod ti Technical Studio. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Di oras na po alas 8:37. Daiting oras, ket isagsagot kada kayo ni Barangay Chairman Joselito Lechon Bersalona, iti Barangay Biloca, City of Batak, Ilocos Norte. Kandidato para konsehal, iti syudad ti Batak, iti masungad nga eleksyon. Kap Lito Lechon Bersalona. Ready ka na ba sa lakas ng Super? Red Horse Super. 10% alcohol content sa presyong 130 SRP. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver, bago po siya gumamit ng iBerry. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung itim na sa mga mata ko. Bali, ano po Sir June ang nangyari sa mata mo? Napapansin ko, pag ako nagdadrive, yung aking mata, mga itim, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, lumilaw yung aking mga mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, pagbumula ng aking mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Hindi na po nagbalik yung dating malabas ng mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes. Babaen, ti dekalidad ken personalized funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park.
Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711 ken ti Smart number 0947-808-0529 ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. The Crispin and Susing Funeral Homes can agaw-awaten the press service in cash or installment basis. Para tinadong impormasyon, tumawag lang iti 077-600-0829, 0995-951-1711, 0947-808-0529. Bigbigen ti karbingan dagiti babbay, tagipatgen ken respetaren ti kabaelanda. Daytoy a boses ti One Advocacy Campaign ket idandanon kada kayo ni Mrs. Marie Christy Garcia Sadjan, presidente ti samahan ng mga kababaihan sa barangay ken kandidato para konsehal iti Ili Apawan. Apong manalon ken Sanhera, daytoy rice tarification law ket insabwag na kayo nga lumaban kadagiti farmers ti Vietnam, Cambodia, Thailand, China ken sabsabalipay. Iti kangina iti ganagan, kangina ti gasolina ken kuryente, kayayo nga tan iti lumaban. Tiyemponan, abalbaliwan tayo dagitay ng baybay kada tayo dito'y segundo distrito. Jeffrey Jubal na lupta, dati mayor ti Batak, nakapila para kongresman iti segundo distrito, marikna na kayo nga manalon. Ngem patayan nyo ti siya sinuman na propeta wenno mamadles amang ibaga asupringen nyo ti Apo anang irwar kada kayo iti Ehipto anang katagabuan nyo. Dakes ti kasta tao ket panggep na kayo nga isinay ti panagbiag ngem bilin ti Apo a panagbiag nyo. Masapol may katdeta kinadakes iti sidong nyo. Detoy ang mensahe ti Quaresma ket babaen ti bagnakem da Mr. Emil Pasalo and Family, Hawaii, USA. Mrs. Christy Sadjan, kandidato para konsehal dili ti Paway, Ilocos Norte, Salbang, Paway, Ilocos Norte. Mrs. Corazon Martin and Family, Barangay Kabangaran, Paway, Ilocos Norte. Alimpatok ni Sir Q, babaen kada Mr. and Mrs. Rolly and Josephine Kitola, Curimao, Ilocos Norte. Josunay, Tiagina. Sirmata ni Ilocano. Tuloy-tuloy ti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Dati aro din ti may kadwan. Ken maudi na 30 minutos ti programa tayo. Agagayem ken kabsat intay ay tultuloy. Babae ni ti intay panagallawat kadagiti report sa ipadanon dagiti kakadwa tayo. Manipo diti ruar. Okay? Hindi dati akong daway, inteng aro din alawaten, deto'y report. Padanon kada tayo. Caruba Frances Alegre. Ano kata deto'y report ngayon na padanon iti daytoy nga gundaway apo nga kakailan mga karonda. Tanto pagsarununan ti digiti report, digiti kakadwata Caruba sita. Aga sipod ta bumasit deti oras tayo. Okay, before ni Caruba Frances, itaro din alawaten mo muna deti report ni Radyo Ronda Patrol Sheena Arsadona. Nakata deti report ni Sheena, intay alawaten. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Sheena, good morning. Please go ahead. Maragsakan ni Mayor Albert Chua iti syudad ti Batak gaputa natong Palentina bayagen nga arapaap dagiti taga barangay Sumadera a panagsilpo dagiti kangrunaan a kaparanget a sityo kenda duma a kaaruba a barangay ti Sumader babaen ti dakkel arangtay. Idilaeng malem kalman ket formal a nalukatanen ti rangtay iti nasao a barangay a mamagsilpo iti Kapakuan ken access road agturong iti Payaw Mabaleng ingana di Ili a pinili. Tirang tay ket adda
iti babaen ti programa at tulay ng Pangulo para sa kaunlarang pang-agraryo. Mismo ani Department of Agrarian Reform Secretary Bernie Cruz tinangida ulo iti ribbon cutting ken binayabay met da Batak Mayor Albert Chua ken Vice Mayor Wingdel Chua. Para ti RPN DZRL Batak, China Arzadon reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Sirmata ni Ilocano. Okay, datang rod ti report ni Sheena Arsadon. Arsadon. Kagayem ken Okay. kapsat manid pa lang iti syudad ti Batak. Siknan pa lang kadetoy panagturong ni Dar Secretary ditoy syudad ti Batak. Detoy may napinang bisita ken kasamiten detoy pakasikna detoy rangtay karro basita ngay pastek ditoy barangay Sumader. Dito'y syudad ti Batak. Okay, karubasita? Yes, kabiyatan na apoy di kalman. Naisiangkat apo dati distribution, karigitay computerized titles, karigitay sa kapulkatsya mga Agrarian Reform beneficiaries iti Ilocos Norte. Dati apo ket may nagpaling iti programa parang support apo iti split when no support to parcelization of land to individual titling, karigitay umiso nga beneficiaryo apo. Sa nga pula apo iti taga Banna, inem iti taga Vintar, ken talo iti taga Badok. Ipan nakaibunong apo digitoy ket in the ulwan, the Governor Matthew Marcos Manotok, ken ni DAR Secretary Bernie Cruz, iti sango mismo iti provincial capital, particular iti Bonsai Garden. Iti apo ket inimatangan pay, the Yusek David Ero, Yusek Virginia Erogo, ni Yusek Joey Simatra, ken Regional Director Premio Lara Pakiramanan, the Congressman Angelo Marcos Barba, ni Vice Governor Cecil Araneta Marcos, ken ni Mr. Vic Ines. Kasi man na po iti panagsarita, ken panagyaman meten ni Governor Matthew Marcos Manotok, iti biyang nga po iti Department of Agrarian Reform, iti panakaiti na po iti titulo iti dagdaga dagiti nga beneficiaryo kalpasan iti naunday nga panawen apanang suksukay da kadigiti nga dagdaga nga ampe nga naipai makadakwada iti titulo iti daga-dagagayam ken kakabsa. The Department of Agrarian Reform led by Secretary Bernie Cruz. Maraming salamat po. We also have Yusek David Ero. Salamat po. Yusek Virginia Orogo. Ma'am. Asek Joey Sumatra. RD Primo Lara. And our engineer Vic Ines. Thank you po. At sa lahat ng mga kasama po natin from DAR, welcome. Pasensya na po, I've heard you've been here since yesterday pa po. But welcome nonetheless to Ilocos Norte. I'd like to also greet, of course, pinaka-importante sa lahat, ang ating mga beneficiaries, no? Our 19 beneficiaries. We have 10 from Banna, 6 from Vintar, and 3 from Badok. Congratulations po sa inyong lahat. And I'd like to greet my counterparts, my colleagues from TGIN. Si Ma'am Liz nandito daw from SDC, ayun, tumatago. Becoming one with nature sa likod. Ma'am Lilian of PSWDO. Nandito rin po ang dalawang gwapo at youthful na attorneys, Attorney Pancho and Attorney Tom. Thanks for joining us from my office. And of course to our friends from the media. Unang-una at pinaka-importante sa lahat, on behalf of our 19 beneficiaries and on behalf of the people, the great people
of Ilocos Norte. Taos puso po kaming nagpapasalamat. Seth Bernie, many thanks to our friends and partners at DAR. We thank you for your service to Ilocos Norte. And as mentioned earlier, we look forward to working with you po and making sure that your efforts dito po sa probinsya namin are as easy and as effective as possible, and we express our utmost support and partnership sa buong DAR po dito sa Ilocos Norte. Of course, I'd like to make mention also of the World Bank, kasi sabi niyo po na sila po ang nag-bankroll po nitong effort, and I ensure that you will not have any problems dito po sa Ilocos Norte. Of course, nandito rin po ang ating Congressman Angelo Marcos Barba and our Vice Governor Cecil Araneta Marcos. Kami na po bahala. Pag may mga problema po sa mga ibang local chief executives, we will make sure that your efforts and your initiatives dito po sa probinsya go smooth and are very effective. Once again, thank you, and we look forward to seeing you soon, and we pledge our full support behind DAR and to all of our Manalon dito po sa Ilocos Norte. Just Dina. Okay, dadya po iti panagsarita ni Governor Matthew Marcos Manotok. Kabiyatan na po iti panakaibunong dati computerized titles kariti 19 Agrarian Reform beneficiaries iti Ilocos Norte. Dito po ket sanga pulong nga taga Banna, inem nga taga Vintarken, taga Badok, Talumet, gagayem ken kakabsat. Nabega na po nga sinuksukay da dagiti taltalon nga kwada, tinaltalon da, nyamitan apo na ipaiman ka na kwada deti titulo, iti daga-daga gayem ken kakabsat. Okay, karo basita, kasama nang inta itultuloy nga mapagsaritaan, dito manariman tatang inta sarsaritain, diskutiren, itarad alawaten ti sa balipay nga report, ipadano ka tayo, ni Caruba Frances Alegre. Anak ka ti report na, iso itintay mangigan ken alawaten. RPN Radyo Ronda Live Report. Caruba Frances, good morning, and please go ahead. Yes, good morning, Karuba. Digiti damdamag iti uneg ken ruara ti provincial capital. Formal nga nalupatan ti banana processing center masaratan ijay barangay Alay, Badok, Ilocos Norte, babaen ti Department of Agrarian Reform ganudar ken kasameten iti gobyerno municipal ti Badok nga itulwan ni Mayor Maxi Cahigal kagiddan iti pannakaiman daytoy iti biyang ti Sirmata Multipurpose Cooperative. Babaen ti panang pondo iti biyang ti DAR iti 300,000 pesos ken kasameten iti panang supusop ti gobyerno municipal ti Badok iti nasurok 120,000 pesos ken kasameten iti 26,000 pesos magnipod iti nadakamat nga kooperatiba ket balaygi nga naiyapasdek iti banana processing center ijaya barangay Alay, Badok. Inlawlawag ni DA DAR Secretary Bernie Cruz at gagem iti trabaho iti biyang ti DAR ket saan laeng agipaima iti titulo ti daga kadigiti Manalon nga masapol nga maipasigurado pay produktibo digiti daga nga ipaimada babaen iti panangijade yada kadigiti daduma nga support services mabalin nga gundawayan iti biyang ti ahensya. Digitoy nga kasapulan nga support services ket mabaling nga gundawayan digiti ka probinsyaan ket kuma iti kapital para iti pannakapaduras iti nayon nga panggedan digiti Manalon ken maysa kadigitoy
ket pan na kay Pastega karigiti processing center. Kagitan iti panangadayaw ni Dar Secretary iti napintas metas nga kalidad ti banana chips nga matilaeng nasken nga mapasaya at paya ket iti packaging ken kastamit den labeling iti kasapulan. May naiga iti daytoy pinasingkadan ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos ababaen kini Governor Macho Marcos Manotok ket nakasagana iti biyang ti gobyerno probinsyal nga makibinadang para iti panakapaduras iti produkto nga banana chips ijaya padok pakairamanan pa dagiti dumang nga innovation sa kasapulan sa kuma iti panakapartua at karigiti dumang nga produkto manipod iti sabakas kuma iti banana bread. Kabayatan na napalausmet ti panagyaman ni Mr. Justo Espejo, Presidente iti Sirmata Multipurpose Cooperative iti biyang ti Dark and kasamag kan ti LGU Badok gaputi kaatan iti processing center da aray tiket mang tegnam ayah kadakwada para iti panagarami dati banana chips. Iti sabaling bangir kasamang Karuba Ronald and Karuba Tita situational report manipod iti ayan tayo ti barangay Gabot Norte Badok Ilocos Norte. No sa dino nga masasama ka iti panaka ibunong ti ayuda karigiti barangay nutrition scholars wenno BNS sa iti iliti Badok. Umababot iti manamnamang nakurang 50 dagiti maibunungan kadayto itataga ayuda ken kasamiten daytoy ket grant nga maited karigiti mismo nga BNS. Dito lang may pasigurado no 3,000 or 2,000 daytoy binbunong dangem sang kamaysa nga agpapada dagiti aming nga BNS nga maikkan kadaytoy nga ayuda itata ken agpapada met iti kantidad na iti interong probinsya tay nga Ilocos Norte. Dahito kat pasat pailaeng iti panang bigbig ti biyang ti gobyerno probinsyal babaen ti panangidaulo ni Governor Macho Marcos Manotok nga nasken nga maiapaayan iti ayuda ken gunguna dagiti nagserbi akas sa barangay frontliners kabayatan na iti kasagsagan ti pandemic wenno pananglaban iti COVID-19 wenno kadaytoy pandemya Karuba Ronald. So may sa karigiti nakita tayo nga at iti mismo nga lugar ket ni Apo ABC President Virgilio Kalahate kas panaka barangay kariti ipasamakan na iti panaka ibulong iti ayuda pakairamanan tayo ken ni Apo Konsehal Boyeta Aguinaldo manipod pay ijay syudad ti Batak. So dahil tapailaeng iti sitwasyon manipod iti ayan tayo dito'y Badok para iti Sirmata ni Ilocano program. Frances Alegre reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Sirmata ni Ilocano. Okay, Karubasita, hala digita-digiti nagkado nga report ngayon in report simpadang tayo ni Karuba Frances Alegre. Okay, kasama nga po makadata Karubasita. Ken, idikal man apo. Sina nga ili the Governor Matthew Marcos Manotok, kadwa ni Congressman Angelo Marcos Barba, iti 2nd District, iti Ilocos Norte apo, ni Singaporean Ambassador to the Philippines Gerard Howe Hong, kalpasan na nagkorte si Colde iti Kapitolyo Provincial. Security Gobernador na bayagan na kalikagum ti Singaporean Ambassador pagayam met tinana ni Senador Amy Marcos ti bumisita dito Ilocos Norte. Inpalgak na nga asdeg tiniknan iti Singapore gaputa ti makilpay ti Gobernador iti nasa pagilyan anagyanan na iti uneg ti innem atawen. Ilaluag na nga do iti magsaritaan da ken ni Ambassador Gerard Huwei Hong kabiyatan iti panagtutungtung da iti opisina na. May bilang dito iti pakasignan iti napintas sa gundaway iti panagnegosyo amabalin panagpunan dagiti kumpanya ti Singapore dito Ilocos Norte. Dayawan ti Gobernador iti kinapintas ti Singapore nga bilang nga Miracle City kapot ang masisirib ken nalalaing da makisao iti man biyang ti ekonomiya komersyal ken panagpuunan. Kunan ano pa isanda na pagsaritaan kani Ambassador Gerard Huweng Hong pakasek na iti panagsinukat ti edukasyon ti Ilocos Norte ken Singapore pawedti panangipatulod kariti scholars ket manamnama at dumano to dayta kariti sumar sa runong aldaw.
Mamati iti ama iti probinsya nga adu ti masursuro kariti Singaporean iti manbiang dagiti organisasyon, disiplina, economics ken panagrangay ang manamnama ang makatulong unay iti probinsya nga Ilocos Norte. Kaya ano di kita dapat di kita maudi nga shout out mo. Okay, aga shout out kan. Okay, kablawon taman pa gayam da mother ko, Mrs. Bencita Domingo, ni Ading Kumaya, and of course ken ni Ate Vilma, ni paring Michael, ni Ma'am Aquino, ken ni Sir Edwin Aquino, ken ni nang Nena Patricio, and of course ken ni Mami Heli Buyat dita barangay Kalayab, Lawag City. Okay, kasama nga ni bagong oras mo manen kung sanggunyan panglungsod member Ma'am Kishel Pungtilan iti Batak City, hindi punong barangay Juji Jimenez iti poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Good morning sir. Da Mr. Orlando Lardizabal nga kayong ni Orlando de los Santos, asawa ni Gina Detoy, ni da Mr. and Mrs. Chodi Nelson Onciano and family, ni Madeline de los Santos Vinoya, kenda Leonard de los Santos, Temit Inspector po, iti San Nicolas Slaughterhouse. Ni Mardanog is watching with you, kunana, ni Ma'am Remy Akdal, biyay everyone, sir ma'am. Ni Mardanog, ano di jay? Good morning, Sir Ronald and Ma'am Sita, kasama ken ka, sir. Yan sapay ko matagtuloy iti panagbuyayo, panagdengeg, iti programa Sirmatan ni Ilocano. Ni Apo Bukal Domingo Ambrosio iti San Nicolas. Good morning, sir. Kasama ni Apo EMJP. Na Apo punong barangay Paul Hernando dita barangay 3 San Nicolas, Ilocos Norte, ni bagnabigat yo amin dita San Nicolas. Dagiti kakailyam ni Apo dita San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, awanen iti oras karon da Ronald. Mabalintan iti pumakada, itinagan iti Provincial Government of Ilocos Norte, ngita dalawa ni Governor Matthew Marcos Manotok, ken ti Communications and Media Office, ngita dalawan ni Mr. Jerby James Gumarit, iti bagnakem ken kooperasyon bilang iti RPN D. Sir El Batak, ngay matmatunan ni Station Manager Rod Sadjan, ken panag-report ni Carruba Francis Alegre Dagimol, ken ni Mishina Arsadon, ni bagnal daw yung amin na po. A pleasant Friday, ken we happy weekend, gagayam ken kakabsat. Wait lang, late ka, Bessie Mardanog, good morning ko na ni Remy Akdal. Okay, Mardanog, late nak nga nagbuya ko na namet. Alam mo, isapsapa yun ton, sir. Ma'am, okay, bye-bye. Okay, nakadwa tayo nga nag-serve ti biyang ti field ni Radyo Ronda Patrol Shin Arsadon, kay ni Caruba Francis Alegre, kasama tayo ni tibiyang ti Master Control ni Engineer Mark Angelo Asuncion, kaya kasama tayo ni biyang ti Seguridad ti Estasyon tayo ni Mr. Jomar Butay, Supervision ken Direction ni Station Manager Rod Sadjan, kaya din mo tibiyang ni Ronald Domingo, ag subliak indural daw di programa tayo, tapno mamuan dagiti umili, alas 12, gagayam kay kabsat. Babay na po. Babay na po, happy weekend, Apo. Manggaganyo ti programa ti Sirmatan ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manenda ti programa. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano.